À la grâce de Dieu de Gustave Lemoine, enregistré pour LibriVox.org. Tu vas quitter notre montagne pour t'en aller bien loin, hélas. Et moi, ta mère et ta compagne, je ne pourrai guider tes pas. L'enfant que le ciel vous envoie, vous le gardez, gens de Paris. Nous, pauvres mères de Savoie, nous le chassons loin du pays, en lui disant adieu à la grâce de Dieu, en lui disant adieu à la grâce de Dieu, adieu à la grâce de Dieu, adieu à la grâce de Dieu. Ici commence ton voyage, si tu n'allais pas revenir. Ta pauvre mère est sans courage pour te quitter, pour te bénir. Travaille bien, fais ta prière, la prière donne du cœur, et quelquefois pense à ta mère, cela te portera bonheur. Va mon enfant, adieu à la grâce de Dieu. Va mon enfant, adieu à la grâce de Dieu. Adieu à la grâce de Dieu. Adieu à la grâce de Dieu. Elle s'en va, douce exilée, gagner son pain sous d'autres cieux. Longtemps, longtemps dans la vallée, sa mère l'a suivi des yeux. Mais lorsque sa douleur amère n'eut plus sa fille pour témoin, elle pleura, la pauvre mère, l'enfant qui lui disait de loin: ma bonne mère, adieu à la grâce de Dieu. Ma bonne mère, adieu à la grâce de Dieu. Adieu à la grâce de Dieu. Adieu à la grâce de Dieu. Fin du poème, enregistré par Ezwa en Belgique en octobre 2020. Cet enregistrement fait partie du domaine public. À mes parents de Clovis Besson, enregistré pour LibriVox.org. À mes parents, à l'occasion du Nouvel An. Bientôt du Nouvel An se lèvera l'aurore. Heureux si dans vos bras je voyais son retour. Exilé loin de vous, ô parents que j'adore.
si sous mes doigts craintifs mon luth frémit encore. Dans ce modeste vers je vous veux en ce jour témoigner mon respect et mon constant amour. Pourquoi du doux zéphyr ne puis-je avoir les ailes? Parents aimés, j'irai vous presser sur mon cœur. Ah, si j'étais léger comme les hirondelles, si je fondais les airs comme les tourterelles, vers toi je volerais, ô ma petite sœur, d'innocence et d'amour, aimable et tendre fleur. Vous dont je suis aimé, vous dont je tiens la vie, vous pour qui chaque jour j'invoque le Seigneur. Père sensible et bon, mère douce et chérie, frère, sœur, que souvent à mon âme attendrie, en fantôme léger peint un rêve enchanteur, vivez tous des longs jours, c'est le vœu de mon cœur. Privé bien jeune encore de la douce lumière, je ne croyais, hélas, vivre que pour souffrir. Tout semblait n'être plus pour moi sur cette terre qu'amertume et douleur, comme l'ombre légère. Tout ce que m'entourait parut s'évanouir. De tout ce que j'aimais, je ne dus plus jouir. Dès lors, je ne vis plus les oiseaux, les bocages, les clairs ruisseaux roulant leurs flots harmonieux. Je ne vis plus l'éclair briller dans les orages. Le soleil se jouait à travers les nuages. Les sillons empourprés qu'il trace dans les cieux, ni de l'astre du soir les regards amoureux. Je ne vis plus les pis courbes par le zéphyr, je ne vis plus les fleurs écloses sous mes pas, ni le bleu firmament où l'aurore se mire. Pour moi, sur un visage errait-il un sourire. Enfant infortuné, je ne le voyais pas. N'était-il donc pour moi que douleur ici-bas? Hélas, vous le croyez, parents que je révère, vous que mon triste sort a fait souvent gémir. Que fera, disiez-vous, notre enfant sur la terre? Mon Dieu, que fera-t-il? Ô mon père, ô ma mère, alors avec effroi, pensant à l'avenir, vous sentiez dans vos yeux des pleurs brûlants courir. Mais calmez vos chagrins à la douce espérance, ouvrez vos cœurs, ô mes parents chéris. L'Éternel m'a béni dans son amour immense, du savoir, en mon âme il a mis la sémence. Un utile travail à mes mains est permis, ne pleurez plus mon sort, ô mes tendres amis. 7 mois d'attente encore, et vers toi je m'élance, mère qui me disait de prendre mon malheur, pour boussole la foi, pour voile l'espérance, mère qui m'enseigna dès ma plus tendre enfance, la crainte, le respect et l'amour du Seigneur. Au moment de te voir, j'aspire avec ardeur. Père, dont les regards sur moi planaient sans cesse, ami dont les baisers me faisaient tant de bien, ton image est toujours présente à ma tendresse. Bons parents, je voudrais, en ce jour d'allégresse, sentir battre vos cœurs pressés contre le mien. Près de vous, à ma joie il ne manquerait rien. Ô toi qui peux donner et reprendre la vie, architecte divin de ce vaste univers, Dieu tout-puissant est bon que chaque jour je prie. Et toi, reine des cieux, vierge sainte, ô Marie, vous que les séraphins chantent dans leur concert, veillez toujours sur ceux qui me sont chers. Fin du poème. Enregistré par Issam El Arabi. Cet enregistrement fait partie du domaine public. L'âne endimanché d'Émile Négrин, enregistré pour LibriVox.org. Apologue. Afin d'assister à la fête qui se donnait dans son amour, certain baudet se mit en tête, à son tour de se faire beau. On sait que les bêtes de somme, au temps antédiluvien, pouvaient s'habiller comme l'homme, et parlaient allemand très bien. L'âne donc cherche le moyen de se forger une toilette. Sur une chemise coquette, il met du maître sans façon, le plus élégant pantalon, ses souliers, ses bas de coton, son gilet de mode nouvelle, et sa rouge veste en flanelle, et puis sur 2 pieds se dressant, de se promener gravement. Sous ce risible accoutrement, notre rustaud se croit charmant. Il va briller auprès des belles, il va triompher des cruelles, il va rendre chaque fermier envieux du porte-fumier. En attendant, les Lovelace courent se mirer dans une glace. Dieu, murmura-t-il, ayons soin, puisque nous voici sans témoin, de cacher ces longues oreilles. Hâtons-nous, n'est-ce pas ainsi qu'on a constamment réussi? On dira de moi des merveilles, si mon chapeau ne tombe pas. Que des gens qui sont dans ce cas.
Aix, 1852. Fin du poème. Enregistré par Maya. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Arrangement à l'amiable de Alexandre Dumas, enregistré pour LibriVox.org. Arrangement à l'amiable. En me promenant hier au rivage, où pendant 1 heure à vous j'ai rêvé, j'ai laissé tomber mon cœur sur la plage. Vous veniez ensuite et l'avez trouvé. Aujourd'hui, comment arranger l'affaire? Les procès sont longs, les juges vendus, je perdrai ma cause. Et pourtant que faire? Vous avez 2 cœurs et je n'en ai plus. Mais quand on le veut, pourtant tout s'arrange. Et souvent, un mal finit par un bien. De nos cœurs, entre eux, faisons un échange. Donnez-moi le vôtre et gardez le mien. Fin du poème. Enregistré par Nadaye. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le cauchemar de Guy de Montmoreau, enregistré pour LibriVox.org. Un cri s'est fait entendre et, comme le feuillage, jusqu'en ses fondements l'univers a tremblé. La mer épouvantée hurle sur son rivage, et surpris dans les airs, on a vu le nuage tomber en flots de sang sur le sol accablé. Le sol s'est entr'ouvert, du fond de l'affreux gouffre, au milieu des feux noirs et des vapeurs de soufre, sorte de hideux cris et des ricanements que poussent les damnés tordus dans les tourments. Une faux flamboyante au loin partout des cimes, les bois et les forêts, et sur la haute cime, qui domine en géant les plus superbes monts, on voit se réunir des groupes de démons. Leur grand corps est rougi, leur main tient une lance qui brandit au lointain avec de longs éclairs. Là, chacun à son tour dans le gouffre s'élance et remonte emportant un damné dans les airs. Mais de leur affreux roi les ordres hideux percent, aussitôt dans les champs partout ils se dispersent. À mesure qu'ils vont, leurs feux se sont éteints, et tous sont revêtus des visages humains. Fin du poème, enregistré par Isa. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le chameau et les bâtons flottants de Jean de La Fontaine. Livre 4, fable 10. Le premier qui vit un chameau s'enfuit à cet objet nouveau. Le second approcha, le troisième osa faire un licou pour le dromadaire. L'accoutumance ainsi nous rend tout familier. Ce qui nous paraissait terrible et singulier s'apprivoise avec notre vue quand se vient à la continue. Et puisque nous voici tombés sur ce sujet, on avait mis des gens au guet, qui, voyant sur les eaux de loin certain objet, ne purent s'empêcher de dire que c'était un puissant navire. Quelques moments après, l'objet devint brûlot, et puis nacelle, et puis ballot, enfin bâton flottant sur l'onde. J'en sais beaucoup de par le monde à qui ceci conviendrait bien. De loin, c'est quelque chose, et de près, ce n'est rien. Fin du poème, enregistré par Christiane Johann. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Chanson de Philippe Desportes, enregistré pour LibriVox.org par Sonia. Chanson. Blessé d'une plaie inhumaine, loin de tout espoir de secours, je m'avance à ma mort prochaine, plus chargé d'ennui que de jour. Celle qui me brûle en sa glace, mon doux fiel, mon mal et mon bien, voyant ma mort peinte en ma face, fin, hélas, n'y connoître rien. Comme un roc à l'onde marine, elle est dure au flot de mes pleurs, et clôt, de peur d'être bénigne, l'oreille au son de mes douleurs. D'autant qu'elle poursuit ma vie, d'ennui mon service payant, je la dis-roi mon ennemi, mais je l'adore en me ayant. Là, que ne me puis-je distraire, connoissant mon mal de la voir, au ciel rigoureux et contraire, c'est toi qui contrains mon vouloir.
ainsi qu'au clair d'une chandelle, le gai papillon voletant va grillant le bout de son aile et perd la vie en s'ébattant. Ainsi le désir qui m'affole, trompé d'un rayon gracieux, fait, hélas, qu'aveugle je vole au feu meurtrier de vos beaux yeux. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le chant des chevaliers qui ne sont pas morts en Palestine, de Louis Le Cardonnel, enregistré pour LibriVox.org. Que de fois le soleil est monté sur les cimes, et que de fois le jour s'est dans l'ombre cloîtré, aux frères chevaliers depuis que nous partîmes, au hasard du chemin qu'on nous avait montré. Dans les airs tout dorés, levant ses grandes manches, un moineau rude froc désignait l'horizon. Des nuages pareils à des bannières blanches ondulaient sur le ciel de la belle saison. Nous étions tout joyeux du départ, mais nos dames, se voilant de leurs mains, défaillaient presque là. Malgré le vent de Dieu, gonflant nos oriflammes, elle craignait pour nous le sultan de Damas. Puis elle redoutait cette grâce perverse des femmes d'Orient aux frissonnants colliers, le philtre qui consume et le quinor qui berce, endormant la vigueur des plus purs chevaliers. Les tours de nos châteaux, même sur les collines, nous murmuraient ô vous dont nous étions l'orgueil. Tant que vous serez loin, pauvres tours orphelines, sous nos lierres pesants, nous semblerons en deuil. Et vos Ises, et vos Alix, et vos Hélènes, dans la mélancolie et dans l'isolement, filant pour occuper les soirs d'austère laine, à notre ombre attendront les poules loyalement. Mais nous, avec les murs aimés des hirondelles, et tous ceux qui voulaient encore nous retenir, laissant derrière nous en pleurs les cœurs fidèles, tous nous avions l'espoir de ne pas revenir. Nous allions emportés par des rêves mystiques qui nous montraient là-bas au fond d'un ciel en feu la cité que chanta David dans ses cantiques, la cité que sacra le supplice d'un Dieu. Nous avons vu des cieux, et puis des cieux encore. Nous avons vu des champs verdoyants, des champs roux. Nous avons vu monter toujours plus loin l'aurore, et la lune a marché bien longtemps avec nous. Se levant des brouillards confus que le soir traîne, ou surgissant des bords enflammés du matin, comme s'ils annonçaient la cité souveraine, bien des remparts nous ont trompés dans le lointain. Enfin à l'horizon elle apparut la sainte, et les vibrants éclairs de nos glaives brandis l'ont saluée, et nous passâmes son enceinte, laissant derrière nous à terre ces maudits. En se tordant les bras dans les affres dernières, en souillant de leur sang nos fumants étriers,
Ils ont pu voir bondir plus haut que nos bannières les fulgurants chevaux des archanges guerriers. Nous avons méprisé le pouvoir des caresses, les danses d'Orient, les bras aux fréliens, et nous avons vaincu les puissantes paresses qui venaient nous tenter dans le vent syrien. Nous avons tout tenté, mais aux joies éphémères, quand nous eûmes vengé l'opprobre des saints lieux. Voici quand nous une pensée amère fit expirer l'orgueil d'être victorieux. Car tu le sais, ô Christ, qui nous vise à ton geste, voler vers tes remparts, nous espérions pour toi. Mourir et conquérir cette cité céleste, où tout martyr joyeux traîne un manteau de roi. Dans notre espoir trompé, nous t'adorons, Dieu juste, et pourtant ceux de nous qui m'auront revêtu, ta pourprée devant toi porte la palme auguste, pour ta gloire, Seigneur, n'ont pas mieux combattu. Bienheureux les enfants au cœur déjà sublime, les femmes et tous ceux aux rêves surhumains, qui s'attachant à nous pour voir aussi sublime, l'extase dans les yeux sont tombés en chemin. Puisqu'elle a disparu, la vision suprême, nous reviendrons sans joie à l'ombre de nos tours, et nous devrons porter ainsi qu'un anathème jusqu'au terme inconnu, l'ennui pesant des jours. Que pourrait dire encore à notre âme morose le tournoi qui s'apprête au chant des olifants? Après avoir lutté pour la divine cause, nous les dédaignerons tous ces vains jeux d'enfants. Au mur de nos châteaux sommeilleront les aumes, les glaives poussiéreuses et les écus rouillés. Vieillis nous errerons, pareils à ces fantômes qui se traînent avec des yeux inéveillés. Pour nos fils orgueilleux des gloires paternelles, à peine nos regards se feront-ils moins froids, à peine un pâle éclair luira dans nos prunelles, quand des jongleurs viendront nous chanter nos exploits. L'éclair s'éteindra vite, et nous semblerons suivre, en nous, les yeux fermés, un poème plus beau. Et des pleurs couleront sur notre face à vivre, vivre quand on pouvait mourir pour le tombeau. Fin du poème, enregistré par Ezwa en Belgique en septembre 2020. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La cigale et le hibou par Phèdre, enregistré pour LibriVox.org. Ayez quelques égards pour la faiblesse humaine, ou bien de votre orgueil vous subirez la peine. Une cigale fatiguée des sons aigus de sa musique, un pauvre hibou qui cherchait la nuit sa pitance modique, et qui dormait le jour dans les halliers en quelques troncs parmi les coudriers. « La belle !» cria-t-il, « ne sauriez-vous vous taire au moins de temps en temps ?» Elle, de n'en rien faire, et même de chanter plus fort qu'à l'ordinaire. Le plaignant lui module encore son humble vœu. Mais elle, pour chanter, sans redoubler son feu. Lui, voyant le mépris qu'on fait de sa parole, tend le piège suivant à l'insecte frivole. Voici ses mots, voici son jeu. Puisque vos chants qu'Apollon même inspire ont des accords si doux qu'en mon délire je ne dors plus, dit-il, je veux ce soir, s'il vous convient, chez moi vous recevoir. Et là, tous deux, ma fauvette agréable,
nous goûterons d'un nectar ineffable que me donna la divine Pallas. Quoi? Du nectar? On n'y résiste pas quand on a soif ainsi qu'une cigale, et que de plus l'invitant vous régale de doux propos. Vite, elle s'envola vers celui qui la fit trembler et l'avala. Ce fut ainsi qu'elle accorda mourante ce qu'elle avait trop refusé vivante. Fin du poème enregistré par Mathieu. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Clair de lune en rade d'Albert Merat, enregistré pour LibriVox.org. La nuit avait semé ses nuages limpides tout autour de la lune, astre rêveur et blanc, qui, du ciel bleu foncé sur l'onde au pâle flanc, semblait faire pleuvoir l'argent en jets fluides. La voile au long du mât pendait pleine de rides, dans la brise était molle et le flot somnolent. Mes songes, balancés au gré du bateau lent, suivaient la vision des étoiles rapides. En rade, les vaisseaux dormaient sans remuer, et l'œil, comme en plein jour, voyait diminuer ceux dont la course allait tenter l'horizon vaste. C'était la nuit montrant, riante, ses atours, et c'était, par la loi de l'éternel contraste, le plaintif océan qui sanglote toujours. Le Havre. Fin du poème, enregistré par Isa. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Dans l'éternité de Sully Prudhomme, enregistré pour LibriVox.org. Dans l'éternité, au fond noir du passé, les principes du monde, à d'insondables fins soumis, débrouillaient leurs mêlées aveuglément fécondes. Ils façonnaient la terre, hélas, où ne se fonde nul Éden aux amours promis. Des monstres aux longs cols rampent, troupeaux farouches, de la pesanteur prisonniers. L'aile s'ébauche, et tend vers le ciel, elle y touche, de l'herbe éclot la fleur devient la bouche, la femme apparaît, lys dernier. Nos amours sont sans doute infiniment anciennes, nos âmes ont pris corps 100 fois, mes yeux cherchent les tiens, mes mains cherchent les tiennes, et je t'appelle, hélas, partout, sans que tu viennes, sans connaître encore ta voix. Depuis qu'est né l'amour, j'en ai connu la chaîne, le lien caressant, jamais. À peine, quand l'argile eut pris figure humaine, ton âme eut-elle fait de la beauté sa gaine, que dans l'inconnu je t'aimais. Par l'espace, au hasard de la cime et du gouffre, mon cœur vers toi s'est élancé, comme la flamme court sur la trace du soufre, et si loin que tu sois, quand tu pleures, il souffre, à ta fortune fiancée. Car sa chaîne est rivée à ton intime essence, les innombrables éléments dont ta bouche est pétrie ont depuis ta naissance, par une mutuelle et secrète puissance, ceux de mes lèvres pour amants. Comme l'abeille aux fleurs emprunte leur arôme, et charmeuse, exquise à son tour, change en durable miel la sève qui l'embaume, de mon sang épuisé survivra chaque atome, tout imprégné de mon amour. La forme en vain retourne au néant qui l'appelle, la matière et l'âme ont pour loi de fournir à l'amour une proie éternelle. Oui, sous les vents, la pluie et les sourds coups de pelle, ma cendre frémira pour toi. Fin du poème enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le départ pour la Syrie de Laborde, enregistré pour LibriVox.org. Partant pour la Syrie,
le jeune et beau Dunois. Venez prier Marie de bénir ses exploits. Faites reine immortelle, lui dit-il en partant, que j'aime la plus belle et sois le plus vaillant, que j'aime la plus belle et sois le plus vaillant. Il trace sur la pierre le serment de l'honneur et va suivre à la guerre le comte son seigneur, au noble vœu fidèle. Il dit en combattant, amour la plus belle, honneur au plus vaillant. On lui doit la victoire, vraiment, dit le Seigneur, puisque tu fais ma gloire, je ferai ton bonheur. De ma fille Isabelle, sois l'épouse à l'instant, car elle est la plus belle, et toi le plus vaillant. À l'autel de Marie, ils contractent tous deux cette union chérie qui seule rend heureux chacun dans la chapelle, disait en les voyant. Amour à la plus belle, honneur au plus vaillant. Fin du poème, enregistré par Ezwa en Belgique en octobre 2020. Cet enregistrement fait partie du domaine public. J'entends chanter l'Amérique de Walt Whitman, traduction par Léon Balzaget, enregistré pour LibriVox.org. J'entends chanter l'Amérique. J'entends ces diverses chansons, celles des ouvriers, chacun chantant la sienne joyeuse et forte comme elle doit l'être. Le charpentier qui chante la sienne en mesurant sa planche ou sa poutre, le maçon qui chante la sienne en se préparant au travail ou en le quittant, le batelier qui chante ce qui est de sa partie dans son bateau, le marinier qui chante sur le pont du vapeur, le cordonnier qui chante assis sur son banc, le chapelier qui chante debout. Le chant du bûcheron, celui du garçon de ferme en route dans le matin, ou au repos de midi, ou à la tombée du jour. Le délicieux chant de la mère, ou de la jeune femme à son ouvrage, ou de la jeune fille qui coud ou qui lave. Chacun chantant ce qui lui est propre à lui ou à elle et à nul autre. Le jour, ce qui appartient au jour, le soir, un groupe de jeunes gars, robustes, cordiaux, qui chantent à pleine voix leur mélodieuse et mâle chanson. Fin du poème. Enregistré par Mini. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le nuage de Louise Victorine Ackerman. Enregistré pour LibriVox.org. Le nuage. I change, but I cannot die. Chalet, the cloud. Levez les yeux, c'est moi qui passe sur vos têtes, diaphane et léger, libre dans le ciel pur, l'aile ouverte, attendant le souffle des tempêtes, je plonge et nage en plein azur. Comme un mirage errant, je flotte et je voyage. Coloré par l'aurore et le soir tour à tour, miroir aérien, je reflète au passage les sourires changeants du jour. Le soleil me rencontre au bout de sa carrière, couché sur l'horizon dont j'enflamme le bord,
Dans mes flancs transparents, le roi de la lumière lance en fuyant ses flèches d'or. Quand la lune, écartant son cortège d'étoiles, jette un regard pensif sur le monde endormi, devant son front glacé, je fais courir mes voiles, ou je les soulève à demi. On croirait voir au loin une flotte qui sombre, quand, d'un bond furieux fendant l'air ébranlé, l'ouragan sur ma proue inaccessible et sombre s'assied comme un pilote ailé. Dans les champs de l'éther, je livre des batailles. La ruine et la mort ne sont pour moi qu'un jeu. Je me charge de grêle et porte en mes entrailles la foudre et ses hydres de feu. Sur le sol altéré, je m'épanche en ondée. La terre rit, je tiens sa vie entre mes mains. C'est moi qui gonfle, au sein des terres fécondées, l'épi qui nourrit les humains. Où j'ai passé, soudain tout verdit, tout pullule. Le sillon que j'enivre enfante avec ardeur. Je suis onde et je cours, je suis sève et circule, caché dans la source ou la fleur. Un fleuve me recueille, il m'emporte et je coule. Comme une veine au cœur des continents profonds, sur les longs pays plats ma nappe se déroule, ou s'engouffre à travers les monts. Rien ne m'arrête plus, dans mon élan rapide, j'obéis au courant par le désir poussé, et je vole à mon but comme un grand trait liquide qu'un bras invisible a lancé. Océan, ô mon père, ouvre ton sein, j'arrive. Tes flots tumultueux m'ont déjà répondu, ils accourent, mon onde a reculé, craintive, devant leur accueil éperdu. En ton lit mugissant, ton amour nous rassemble, autour des noirs écueils ou sur le sable fin, nous allons confondus, recommencer ensemble, nos fureurs et nos jeux sans fin. Mais le soleil baissant vers toi son œil splendide, m'a découvert bientôt dans tes gouffres amers. Son rayon tout-puissant baise mon front limpide, j'ai repris le chemin désert. Ainsi jamais d'arrêt l'immortelle matière, un seul instant encore n'a pu se reposer. La nature ne fait, patiente ouvrière, que dissoudre et recomposer. Tout se métamorphose entre ses mains actives. Partout le mouvement incessant est divers, dans le cercle éternel des formes fugitives, agitant l'immense univers. Fin du poème. Enregistré par Nadaye. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Odelette à lui-même de Pierre de Ronsard. Enregistré pour LibriVox.org. Odelette à lui-même. J'ai l'esprit tout ennuyé d'avoir trop étudié les phénomènes d'Arat. Il est temps que je me batte et que j'aille au champ jouer. Bon Dieu, qui voudra louer ceux qui, collés sous un livre, n'ont jamais souci de vivre. Et que sert l'étudier, sinon de nous ennuyer? Et soin dessus soin accroître à nous, qui serons peut-être, ou ce matin ou ce soir, victimes de l'orque noir. De l'orque qui ne pardonne, tant il est fier, à personne. Corridon marche devant, sache où le bon vin se vend. Fais après à ma bouteille des feuilles de quelque treille, un tapon pour la boucher. Ne m'achète point de chair, car tant soit-elle friande, l'été je hais la viande. Achète des abricots, des poupons, des artichauts, des fraises et de la crème. C'est en été ce que j'aime, quand sur le bord d'un ruisseau, je la mange au bruit de l'eau, étendue sur le rivage, ou dans un antre sauvage. Va-t'en à Ercueil après, mets la table la plus près que pourra de la fontaine, mets-y la bouteille pleine, pour rafraîchir dans le fond, après ourdi pour mon front, une couronne aussi belle qu'à Bacchus, fils de semelle, quand il danse. Après, sans fin, verse en mon verre du vin, pour étrangler la mémoire de mes soucis après boire. Or que je suis dispos, je veux boire sans repos, de peur que la maladie, un de ces jours ne me dit, me happant à l'impourvu, meurs galant, c'est assez bu. Fin du poème. Enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. L'onophage ou le mangeur d'âne, d'un auteur anonyme, enregistré pour LibriVox.org. L'onophage ou le mangeur d'âne, histoire véritable d'un procureur qui a mangé un âne. Improbius nihil est hac gula. Marthe, Epistula 51, Liber 5. À Paris, 1649, juin 4. Aux savants, épigramme. Enfant d'Apollon et des Muses,
savant dans les doctes écrits, charmeront tous les beaux esprits, lors que vous décrirez les ruses de cet affamé procureur, ou plutôt de cet écorcheur, de qui la dévorante panse engloutit des vivants l'animal le plus doux, que si de ce baudet vous prenez la défense, en écrivant pour lui, vous parlerez pour vous. L'onophage ou le mangeur d'âne. Il faut avouer cette fois que Paris étoit aux abois, bien que chacun fît bonne mine, puisqu'un procureur de la cour a mangé, pendant la famine, l'âne du moulin de la tour. Cette ville estoit donc sans pain, et tout le monde avoit grand faim, on y faisoit fort maigre chère. Enfin, tout s'en alloit périr, quand pour vivre on a vu le frère avoir fait son frère mourir. Il étoit assez renommé d'être un procureur affamé, mais durant la disette extrême, il falloit qu'il fût enragé, et si chacun eût fait de même, Paris se fût entremangé. Que de veuves, que d'orphelins, que l'on auroit vu d'assassins, le fils auroit mangé son père, le cousin meurtri le parent, et je crois même que la mère auroit dévoré son enfant. Mais le ciel, quittant son courroux, nous regarda d'un œil plus doux, car s'il n'eût apaisé son ire, tous les baudets étoient péris, et puis après on eût pu dire, il n'y a plus d'âne à Paris. Sauvez-vous, clercs et procureurs, gagnez aux pieds solliciteurs. Lorsqu'il n'aura plus de pratique, prenez garde à vous, advocats. Il vous prendra pour des bourriques en vous voyant porter des sacs. Marchands, bourgeois et artisans, écoliers, docteurs et pedants, allez nu-pieds, quittez vos chausses, afin d'éviter le trépas, car il vous mangera sans sauce s'il vous rencontre avec des bas. Menez vos ânes plâtriers avec ceux d'Aubervilliers, que ce gourmand ne les attrape. Courez vite et doublez le pas, car même à la mule du pape, il ne lui pardonnera pas. Pauvres meuniers que je vous plains, puisqu'il faudra dessus vos reins porter le blé et la farine, comme des chevaux de relais, car s'il en avoit la famine, il mangera tous vos mulets. Fuyez la rage de ses dents, poètes, rimeurs impudents, votre ignorance vous condamne, vos burlesques n'en peuvent plus, votre Pégase n'est qu'un âne, et tous ceux qui montent dessus. Écrivains dans les sots discours que l'on imprime tous les jours sont témoins de vos âneries, l'on vous donnera des licous, et pour finir vos railleries, ce loup vous égorgera tous. Ou bien implorez le secours des mulets d'Auvergne et de Tours. Tenez bon, consultez l'oracle, vous n'irez pas tout seul au coup, car tous les ânes du Basacle ont le même intérêt que vous. La procureuse est en danger, il la pourroit aussi manger, si la faim quelques jours le presse, excitant ses boyaux goulus, il croira que c'est une ânesse quand il sera monté dessus. Parisiens, où est votre cœur de souffrir que ce procureur vous traite comme des canailles, qu'il est vos citoyens meurtris, car étant né dans vos murailles, cet âne est enfant de Paris. Prenez les armes, vengez-vous, et lui donnez 100 000 coups. Dépêchez tôt, vous l'avez belle, maintenant qu'on est en repos. Si la guerre se renouvelle, il vous mangera jusqu'aux os. On dit que le brave Samson, de la mâchoire d'un ânon, a su très vaillamment combattre et défaire les Philistins. Mais ce procureur en a 4, dont il tuera tous ses voisins. D'une seule Caïn cruel en assomma son frère Abel. Ainsi que disent les histoires. Pourquoi faut-il donc que ce chien se soit servi de 2 mâchoires afin de dévorer le sien? Partout se trouvent des méchants, à la ville aussi bien qu'aux champs, qui sont plus malins que le diable pour commettre 1000 délits, mais pour écorcher son semblable, ce procureur est encore pis. On dit qu'il a changé son nom, qu'il n'est plus qu'un pauvre piéton pour avoir mangé sa monture, et que sa femme et fagotin, n'ayant point d'autre nourriture, en ont fait bien souvent festin.
Mais qui l'aurait jamais pensé que ce procureur insensé eût fait cet horrible carnage? Plaideurs, cessez vos différends, fuyez ce méchant dont la rage n'a pas épargné ses parents. Sa femme dit qu'il est prudent d'avoir serré le cure-dent, qu'il chérit comme des merveilles, pour faire avec elle la paix, et qu'il a gardé les oreilles qu'il montre à tous ceux du palais. Du sang il en fit du boudin, qu'il envoya par fagotin à tous ceux de son voisinage, et de la peau un bon tambour, afin d'animer le courage de tous les grands clercs de la cour. Il est un fort bon ménager de tout ce qu'il n'a pu manger, même des choses les plus ordes, vu que des boyaux les plus longs, il en a fait faire des cordes pour servir à des violons. Ce bel âne est toi si parfait, qu'on dit que Midas l'avoir fait. Il ne demandoit rien qu'à rire, et parloit si haut et si clair, que s'il eût appris à écrire, il eût été le maître clair. Dis-moi donc, monstre plein de fiel, procureur barbare et cruel, infâme et vilain onophage, loup affamé plus que brutal, pourquoi exerces-tu ta rage contre cet aimable animal? Tes sens contre toi révoltés te bourrellent de tous côtés, ta conscience te gourmande, le sang de ton frère épanché. Demande à tous que l'on te pende, afin de punir ton péché. Puis j'écrirai sur un tableau, si gisent dessous ce tombeau, 2 gros ânes qui par envie, les uns pour les autres sont morts. Ils étoient 2 pendant leur vie, et maintenant ce n'est qu'un corps. Au lecteur, épigramme. De ce fratricide exécrable, les vrais témoins sont Fagotin et tous les mangeurs de boudin. Ce discours n'est pas une fable, c'est pourquoi je crois que mes vers lui mettront l'esprit de travers, car tout le monde le condamne, que si cet écrit voit le jour, un chacun dira que son âne avoit des amis à la cour. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Oui, le temps a 2 jours, de Robert de Montesquieu, enregistré pour LibriVox.org. Oui, le temps a 2 jours. Oui, la vie a 2 vies. Le limpide et l'obscur, le doux ou le troublé. Nos prospérités sont d'adversités suivies. Nul ne lance un caillou que sur l'arbre comblé. Vois les flots de la mer, le cadavre du mousse, surnage à la surface, et la perle est au fond. L'orage atteint la cime et ménage la mousse. L'étoile vint l'éclipse, où le soleil se fond. Oui, la vie a 2 parts. Le sucre et le vinaigre, la bande croissante et le suave essaim. Un jour blanc, un jour noir, un son doux, un ton aigre. Ail au musc, fiel au miel, coloquinte ou raisin. Fin du poème, enregistré par Raoula. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le pari d'un fumeur, enregistré pour LibriVox.org. La pipe, encore la pipe. Ah, grand Dieu, quel martyr! Pourrais-je résister à son divin pouvoir? Verrai-je le matin? Attendrai-je le soir? Sans goûter sa vapeur? Je sens que le délire s'emparera de moi. Tiendrai-je à mon serment? Cette fois je rouvrirai, fermerai la paupière, sans sentir ces doux feux. Funeste engagement, pauvre Gaussier. Une semaine entière, j'éloignerai de toi la source du bonheur. Je conçois ta douleur. Mais que veux-tu? J'en ai fait la gageure. Songe à t'y résigner. Il le faut, je le jure. Allons, n'y pensons plus. Occupons notre esprit. C'est là le vrai moyen d'en bannir la pensée. Voyons, qu'allons-nous faire? Ah, lisons l'Odyssée. Homère m'a toujours charmé dans cet écrit. Si j'allais au café? Non, car la tabagie avec son spectacle. Allons, plus d'énergie. Je lirai mon journal très attentivement, et morbleu, je serai fidèle à mon serment. Sortons. Où vont planer tes pensées téméraires? Tu verras la dandy, marin et militaire. Tout cela fumera, t'abordera. Dis, te sens-tu la force de résister à la riante amorce de ce cigare allumé sous tes yeux? Oui, oui,
Je le pourrai, je le sens, je le veux. Il y fut, et chacun connaissant sa promesse à le tenter s'évertuait sans cesse. Mais il n'écouta point leur séduisant discours. Il garda sa parole. Il se priva 7 jours, de ce tube enfumé, le charme de sa vie, et d'un triomphe heureux sa douleur fut suivie. Fin du poème. Enregistré par Issam El Arabi. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La petite mendiante d'un auteur inconnu, enregistré pour LibriVox.org. C'est la petite mendiante qui vous demande un peu de pain. Donnez à la pauvre innocente, donnez, donnez, car elle a faim. Ne rejetez pas ma prière, votre cœur vous dira pourquoi. J'ai 6 ans, je n'ai plus de mère, j'ai faim, ayez pitié de moi. J'ai 6 ans, je n'ai plus de mère, j'ai faim, ayez pitié de moi. N'allez pas croire que j'ignore que dans ce monde il faut souffrir. Mais je suis si petite encore. Ah, ne me laissez pas mourir. Donnez à la pauvre petite, et pour vous, comme elle priera, elle a faim. Donnez, donnez vite, donnez, quelqu'un vous le rendra. Elle a faim. Donnez, donnez vite, donnez, quelqu'un vous le rendra. Si ma plainte vous importune, eh bien, je vais rire et chanter de l'aspect de mon infortune. Je ne dois pas vous attrister. Quand je pleure, l'on me rejette. Chacun me dit, éloigne-toi. Écoutez donc ma chansonnette. Je chante, ayez pitié de moi. Tra la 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 la, tra la la la. Écoutez donc ma chansonnette. Tra la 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 la. Je chante, ayez pitié de moi. Fin du poème, enregistré par Ezwa, en Belgique, en septembre 2020. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le portrait de la Joconde par Léonard de Vinci de Charles Coran, enregistré pour LibriVox.org. Pendant qu'il la peignait, des luttes sous la fenêtre jouaient, gagées par lui, leur musique d'amour. L'insidieux artiste employa ce recours pour forcer le modèle à dévoiler son être.
Sur le visage ému s'illuminait l'esprit. De là, sous le pinceau, ce transparent sourire. On y passa 4 ans, tant ici de déduire les repos répétés que le soin des mépris. Lorsqu'il fallut enfin montrer son œuvre au monde, le maître retouché, ne voulant plus finir. Astrologue, dit-on, vit-il dans l'avenir? Combien d'amants allaient courtiser sa Joconde? J'eus mon heure. Un matin, tout me favorisa. J'étais près d'elle au Louvre. À mes côtés, personne. Je brave la consigne. Ô Léonard, pardonne. Un baiser sur la main de ta Mona Lisa. Fin du poème, enregistré par Raoula. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le pot de fleurs de Théophile Gautier, enregistré pour LibriVox.org. Le pot de fleurs. Parfois un enfant trouve une petite graine, et tout d'abord, charmé de ses vives couleurs, pour la planter, il prend un pot de porcelaine, orné de dragons bleus et de bizarres fleurs. Il s'en va, la racine en couleurs s'allonge, sort de terre, fleurit et devient arbrisseau. Chaque jour, plus avant, son pied chevelu plonge, tant qu'il fasse éclater le ventre du vaisseau. L'enfant revient. Surpris, il voit la plante grasse, sur le débris du pot brandir ses verts poignards. Il la veut arracher, mais sa tige est tenace. Il s'obstine et ses doigts sont sanglantes aux dards. Ainsi germa l'amour dans mon âme surprise. Je croyais ne semer qu'une fleur de printemps. C'est un grand aloès dont la racine brise le pot de porcelaine aux dessins éclatants. Fin du poème, enregistré par John Peterson. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Pour le livre d'amour de Jules Laforgue, enregistré pour LibriVox.org. Je puis mourir demain et je n'ai pas aimé. Mes lèvres n'ont jamais touché les lèvres de femme. Nul ne m'a donné dans un regard son âme. Nul ne m'a tenu contre son cœur pâmé. Je n'ai fait que souffrir pour toute la nature, pour les êtres, le vent, les fleurs, le firmament, souffrir par tous mes nerfs, minutieusement, souffrir de n'avoir pas l'âme encore assez pure. J'ai craché sur l'amour et j'ai tué la chair. Fou d'orgueil, je me suis roidi contre la vie. Et seul sur cette terre, l'instinct a servi. Je défiais l'instinct avec un rire amer. Partout, dans les salons, au théâtre, à l'église, devant ces hommes froids, les plus grands, les plus fins, et ces femmes aux yeux doux, jaloux ou hautains, on te redorerait chastement l'âme exquise, je songeais. Tous en sont venus là. J'entendais les râles de l'immonde accouplement des brutes. Tant de fange pour un accès de 3 minutes. Hommes, soyez corrects. Ô femmes, minaudez. Fin du poème, enregistré par Indra Gutmann. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Pygmalion de Louise Victorine Ackermann. Enregistré pour LibriVox.org. Pygmalion. Du chef-d'œuvre, toujours un cœur fut le berceau. L'art, au fond, n'est qu'amour. Pour provoquer la vie, soit qu'on ait la palette en main ou le ciseau, il faut une âme ardente et qu'un charme a ravi. Après tout, tes enfants ne sont point des ingrats. Artistes, ils sauront bien te rendre ta caresse. Lorsque Pygmalion, ce vrai fils de la Grèce, croit n'avoir embrassé qu'un marbre en son ivresse, c'est de la chair qu'il sent palpiter dans ses bras. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Un spectre m'attendait dans un grand angle d'ombre de Victor Hugo. Enregistré pour LibriVox.org. Un spectre m'attendait dans un grand angle d'ombre et m'a dit « Le muet habite dans le sombre, l'infini rêve avec un visage irrité. L'homme parle et dispute avec l'obscurité, et l'arme de l'œil rit du bruit de la bouche. Tout ce qui vous emporte est rapide et farouche. Sais-tu pourquoi tu vis? Sais-tu pourquoi tu meurs? Les vivants orageux passent dans les rumeurs, chiffres tumultueux, flots de l'océan nombre. Vous n'avez rien à vous qu'un souffle dans de l'ombre. L'homme est à peine né qu'il est déjà passé.
et c'est d'avoir fini que d'avoir commencé. Derrière le mur blanc, parmi les herbes vertes, la fosse obscure attend l'homme, lèvres ouvertes. La mort est le baiser de la bouche tombeau. Tâche de faire un peu de bien, coupe un lambeau. D'une bonne action dans la nuit qui gronde, ce sera ton linceul dans la terre profonde. Beaucoup s'en sont allés, qui ne reviendront plus, qu'à l'heure de l'immense et lugubre reflux. Alors on entendra des cris. Tâche de vivre, crois. Tant que l'homme vit, Dieu pensif lit son livre. L'homme meurt quand Dieu fait au coin du livre un pli. L'espace sait, regarde, écoute. Il est rempli. D'oreilles sous la tombe et Dieu dans les ténèbres. Les morts ne marchant plus dressent leurs pieds funèbres. Les feuilles sèches vont et roulent sous les cieux. Ne sens-tu pas souffler le vent mystérieux? Au domaine de Roselle, avril 1853. Fin du poème. Enregistré par Nadaye. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Voilà pourquoi j'ai déserté de Charles Froment, enregistré pour LibriVox.org. Mes chers amis, vous connaissez mon crime, bien que l'honneur vous le guidez mes pas. De mon au ciel abjurant la maxime, j'ai du mousquet débarrasser mon bras. En faction, seul et mélancolique, j'aurais la nuit compromis ma santé. De longs sommets m'attendaient en Belgique. Voilà pourquoi j'ai déserté. Que sais-je encore? À l'Espagne opprimée, rendant son chef qu'emprisonnait la loi, il m'eût fallu, dans le gros de l'armée, exterminer un peuple au nom d'un roi. Il m'eût fallu, d'une main fanatique, de Vercadix frapper la liberté. L'indépendance animait la Belgique. Voilà pourquoi j'ai déserté. Pour Frayssinous, juger de mes alarmes, il m'eût fallu, grenadier capucin, m'agenouiller en présentant les armes, quand vers Montrouge ils seront le matin. Il m'eût fallu, d'une voix séraphique, dire avant boire un bénédicité. La tolérance égayait la Belgique. Voilà pourquoi j'ai déserté. Pauvre soldat, dans cette chambre auguste, où le pouvoir se tait devant les droits, où doit pâlir le roi qui fut injuste, où doit veiller la majesté des lois. Mon caporal, d'une voix énergique, m'eût dit peut-être « Empoigne un député ». Les députés sont libres en Belgique. Voilà pourquoi j'ai déserté. Tout enchanté des discordes qu'il sème, et dans Paris répandant son poison, le bon Franchet, qui ne veut pas qu'on s'aime, aux vrais amis prêche la trahison. Depuis longtemps, j'aimais un ciel propice, où tout respire, et candeur et gaieté, où l'amitié ne craint pas la police. Voilà pourquoi j'ai déserté. Fin du poème, enregistré par Casbec. Cet enregistrement fait partie du domaine public.